Bonsoir les enfants. Aujourd'hui c'est vendredi. C'est l'heure de nos formats 3 histoires pour le thème d'Halloween. J'espère que vous êtes prêts. Avez-vous enfilé votre pyjama? Vous êtes-vous brossé les dents? Avez-vous fait un gros câlin à vos parents? Bien. Dans ce cas, je vous invite à vous installer dans votre lit, à attraper votre doudou et à vous laisser bercer par le rythme de ma voix. Notre première histoire va commencer. Elle s'intitule « Le Grinch et Frankenstein, le costume trop serré ». C'est parti. Le village tout entier vibrait d'excitation. Ce soir, c'était Halloween. Les rues s'illuminaient de lanternes orangées, les fenêtres clignotaient de guirlandes et l'air sentait la cannelle et la citrouille rôtie. Les enfants couraient partout, leurs sacs déjà gonflés de friandises. Dans une petite maison au toit pointu, Mike, qu'on appelait affectueusement Frank Einstein à cause de son immense costume de monstre, fouillait dans son coffre de déguisement. Le Grinch, invité pour la première fois à la fête, observait avec impatience. Allez, dépêche-toi, Mike! Je veux être le plus effrayant de tous! Mike sortit alors son célèbre costume de Frankenstein. Une grande veste noire, des bottes énormes et une tête carrée en carton avec 2 boulons argentés. « Tiens, mais ça, tu verras, tu seras la star du bal. » Le Grinch, ravi, se précipita pour l'enfiler. Mais à peine eut-il passé une manche que la veste tomba jusqu'au sol. Les bottes glissèrent et cognèrent en traînant derrière lui. La tête en carton descendit si bas qu'il ne voyait plus rien. « Mike ?» appela-t-il d'une voix étouffée. « Je crois que c'est un peu grand. » Mike éclata de rire, incapable de se retenir. « Un peu? On dirait que tu nages dedans. » Le Grinch fronça les sourcils et tira sur la ceinture, mais rien n'y fit. Le costume était bien trop immense. En essayant de marcher, il trébucha et s'écrasa contre un tabouret. « Aïe !» siffla-t-il, vexé. « Ce n'est pas drôle !» Mais Mike, tout en l'aidant à se relever, lui tapota l'épaule. « Attends un peu, tu verras. Parfois, les grands costumes font les plus grandes surprises. » Le Grinch, boudeur mais intrigué, suivit son ami. La fête les attendait déjà, pleine de rires et de regards curieux. La place du village brillait comme une grande scène. Des lanternes en forme de chauve-souris pendaient entre les maisons, des chaudrons remplis de bonbons débordaient, et une musique joyeuse résonnait. Les enfants défilaient dans leurs costumes. Vampires aux capes étincelantes, sorcières au chapeau pointu, squelettes qui claquaient des dents en riant. Quand le Grinch arriva, il crut d'abord que tout le monde allait l'applaudir. Mais à peine fit-il 3 pas que son immense veste traîna dans une flaque de confettis. Ses bottes rebondirent comme des tonneaux, et la tête en carton glissa si bas qu'il buta contre une citrouille.
il s'écroula en plein milieu de la place. Un silence étonné, puis des éclats de rire éclatèrent de toutes parts. « Regarde, on dirait une marionnette !» lança une petite fille déguisée en pirate. « Ses bosses sont plus grandes que lui !» ajouta un autre, plié de rire. Le Grinch, rouge de honte, tira sur les manches trop longues qui balayaient le sol. Il essaya de marcher dignement, mais trébucha encore. Cette fois, dans un seau de pommes sucrées. Splouch! Sa veste dégoulinait de sirop. « Ce n'est pas drôle !» grogna-t-il, les larmes aux yeux. Mais les rires continuaient, résonnant comme des clochettes cruelles. Même quelques adultes souriaient derrière leurs mains. Mike voulut l'aider, mais le Grinch lui repoussa la main. Son cœur battait fort, son ventre se serra. Sans un mot, il s'éloigna de la fête, ses bottes trop grandes raclant le sol. Derrière l'église, il s'assit sur une vieille marche de pierre, les bras croisés. « Je n'y retournerai pas, jamais, qu'il rit sans moi !» Son costume trop grand l'enveloppait comme une couverture triste. La musique joyeuse du village sonnait déjà bien loin, étouffée par ses bouts de riz. Le Grinch fixait le sol, ses yeux brillants de colère et de tristesse. Le vent frais d'octobre passait dans les branches, soulevant les feuilles mortes comme de petites flammes brunes. La fête, au loin, résonnait encore de rire et de musique. Mais pour lui, tout semblait éteint. Mike finit par le retrouver, essoufflé d'avoir traversé la place en courant. Il s'assit à côté de lui, sans rien dire d'abord. Le silence dura un moment, juste bercé par le souffle du vent. « Je suis désolé, » dit-il enfin d'une voix douce. « Je voulais que tu sois heureux, pas triste. » Le Grinch renifla. « Tout le monde s'est moqué de moi. J'ai l'air ridicule. » Mike sourit doucement. « Tu n'as pas l'air ridicule. Tu as juste un costume trop grand pour toi. Et tu sais quoi? On peut toujours arranger ça. » Alors, avec ses grandes mains maladroites, mais patientes, Mike commença à plier les manches, à resserrer la veste, à découper un pan de tissu qu'il noua en ceinture. Quelques enfants curieux les avaient suivis. Ils sortirent des épingles, des rubans, et ensemble, ils transformèrent l'énorme costume en une tenue unique. Une cape flottante, un masque effilé et une ceinture qui brillait à la lumière de la lune. Quand le Grinch se releva, il n'était plus ridicule. Il ressemblait à un monstre mystérieux, élégant et imposant. Les enfants applaudirent et Mike lui donna une petite tape sur l'épaule. « Tu vois, ce n'est pas la taille qui compte, mais la façon dont tu le portes. » Le Grinch esquissa enfin un sourire. Ensemble, ils retournèrent sur la place.
Cette fois, au lieu de moquerie, ce fut une vague d'applaudissements. La fête reprit de plus belle. Les rires étaient sincères et le Grinch oublia peu à peu sa colère. Mais alors que la nuit s'épaississait, un grondement discret monta de la brume derrière l'église. Une silhouette massive, plus haute que toutes les maisons, passa un instant entre les arbres. Certains enfants jurèrent avoir vu le vrai Frankenstein errant comme s'il cherchait son propre costume perdu. La première histoire est à présent terminée, les enfants. Nous allons entamer la seconde. Nous allons entamer à présent la seconde qui s'intitule « Le loup qui avait peur de sa propre ombre ». Es-tu prêt? C'est parti. C'était la nuit d'Halloween. La forêt scintillait sous la lune argentée et les arbres, coiffés de brume, chuchotaient des secrets. Petit Loup avait mis son plus beau costume, une grande cape noire, 2 petites dents en plastique et un panier pour les bonbons. « Je suis le loup vampire !» rugit-il en riant. Mais à peine eut-il fait 3 pas dans le sentier qu'un grand ouh s'éleva derrière lui. Petit Loup sursauta. Il se retourna. Rien. Il avança encore un peu. Et cette fois, un monstre noir semblait le suivre. Il bondit dans les feuilles, tremblant. Un fantôme me poursuit !» hurla-t-il. Les chauves-souris s'envolèrent et même les hiboux écarquillèrent les yeux. Essoufflé, Petit Loup se cacha derrière une citrouille géante. Mais quand la lune se mit à briller plus fort, il vit le monstre bouger en même temps que lui, lever la patte, tourner la tête. « Hein? Mais il fait tout pareil que moi !» Petit Loup cligna des yeux. Et soudain, il comprit. « Oh non, c'est mon ombre !» Son cœur battait fort, mais il éclata de rire, soulagé et un peu gêné. L'ombre aussi semblait rire, frémissant sur les feuilles. « Bon, d'accord, tu m'as eu, ombre coquine, mais tu m'as fait peur !» La nuit se remplit d'un éclat de rire tout doux. Petit Loup venait de rencontrer son plus grand mystère, lui-même. Le lendemain matin, la forêt baignait dans la lumière dorée. Petit Loup n'osait plus trop sortir. Et si son ombre revenait pour se moquer? Il marcha pas à pas de velours jusqu'à la clairière. L'ombre était là, tranquillement posée sur l'herbe. « Bonjour toi !» murmura-t-il. L'ombre leva la patte en même temps. Petit Loup sourit. « Tu veux jouer ?» Et voilà qu'ils se mirent à danser. Petit Loup tournoyait, sautait, riait. L'ombre faisait tout pareil. Ils jouèrent à chat-ombre, à saute-tronc et même à loup glacé. Mais quand un nuage passa, l'ombre disparut d'un coup. Petit Loup resta seul. « Ombre, où
es-tu? Tu es où? Cria-t-il, inquiet. Rien. Alors, pour la première fois, il sentit une drôle de chaleur dans son cœur. Peut-être que son ombre n'était pas là pour lui faire peur, mais pour l'accompagner. Quand le soleil revint, elle réapparut. Petit Loup la serra contre lui. Enfin, il essaya. Dans son rire, on aurait juré entendre un petit « Je suis là ». Dès ce jour, il n'eut plus peur du noir, ni des monstres inventés par son imagination. Il avait trouvé une amie, celle qui ne le quittait jamais. Le soir d'Halloween suivant, la forêt vibrait de lumière et de rire. Les petits animaux étaient déguisés. Renard en fée, blaireau en pirate et hibou en magicien. Petit Loup, lui, avait gardé sa cape noire, mais sans dents de vampire. Il s'avançait d'un pas sûr, son ombre grande et douce derrière lui. « Hé, regarde !» dit Renard. « Ton ombre fait la fête avec toi !» Petit Loup rit. « C'est ma meilleure amie !» Alors qu'il traversait un vieux pont, un vent fort souffla. Les lanternes s'éteignirent d'un coup. Les autres tremblèrent, mais Petit Loup leva la tête. « N'ayez pas peur !» dit-il. Et sa voix était calme, chaude, pleine de confiance. « Regardez, même dans le noir, mon ombre est là. Elle veille sur moi. » Un mince rayon de lune perça les nuages. Les ombres revinrent danser sur les planches du pont. Tout le monde éclata de rire. Cette nuit-là, Petit Loup distribua les bonbons et raconta son histoire. On dit que depuis, il n'a plus jamais eu peur du noir, ni même de lui-même. Et quand la lune se lève, on peut parfois le voir danser dans la clairière, sa grande ombre tournoyant à ses côtés, comme deux amis inséparables pour toujours. Fin. À présent, nous entamons la troisième et dernière histoire qui s'intitule « Le fantôme et le tableau vivant, le portrait oublié ». Es-tu prêt? Bien.